Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytat. Allah tebaraka ve teala Cebrail'e aytat ekin. Ey Cebrail, men mana bir adamdı jaksı görüp kaldım. Sen de jaksı gör deydi ekin. Cebrail ol kısını jaksı göredi ekin de bükül aspan halkına aytat ekin periştelerge. Ey aspan halkı, Allah mana kısını jaksı görüp kaldı. Men de jaksı gördüm. Sendir de jaksı göründür deydi ekin. Aspan halkı yer halkına aytat ekin. Kalay jetkizetini bilmeyim. Hadiste solay aytılgan bawırlar. Aspan halkı aytat ekin yer halkına. Ey yer halkı. Mına kisini Allah jaksı gördü. Onu Cebrail jaksı gördü. Onu biz de jaksı gördük. Endi sendir de jaksı göründür deydi ekin. Onun sonunda kim boldu ol? Äulie boldu emes pe? Karapayım tilinde aytqanda, dürüst pe? Kazak'tın tilinde aytqanda äulie boldu. Bekir aytpaydı onu. İbrahim Adham degen bir kisi bolgan. İbrahim Adham degen. Patşa bolgan eken. Bir künü o kisini adet eken. Üyine kirip keledi da жататын уақытында бақшасын аралап қайтады. Сол бақшасына шығып кеткен кезде бір қара негір әйел кісі келіп, жаңа үйін сыпырып, ана көрпесін әдемілеп ашып кетіп қалады, көзіне көрінбей кетіп қалу керек екен ол. Бірақ ана бишара негір әйел анау патшаның жастығы қой енді, патшаның төсегі, соған бір отырып көреш деп жамбасын қойып, басын жастыққа қойғаннан қорылдап кетеді ғой. Ана жұмсақтық қой енді анау керемет-керемет нәрселер ғой. Өмір көрмеген кесе бір қарағатын бишара құл ұйықтап атыр ақ төсекте. Қамшыны алады да ұрады ғой. Анау әйел кісі үстінің қан дала болғанынан оянады. Оянады да күле бастайды. Сосын мынау жынды болып қалған екен дейді. Ұрған сайын күледі да. Сосын айтады, сен жынды болдың ба, есіңнен аудың ба, не болды десе. Мен дейді, 5 минут па, 10 минут па осы жерде ұйықтап қаппын. Соның мына жазасын қарашы дейді. Сен өмір бақы ұйықтап келесің мына жұмсақта дейді. Сен бұның жазасын қалай бересің дейді. Жауабы. Өмір бақы ұйықтап келесің осы жұмсақта. А, Аллаһқа қалай жауабын бересің? Патшалығын тастап кеткен. Бауырлар, рас қой, жұмсақ төсекте ұйықтап келе жатырмыз. Аллаһ құдай сұрамай ма? Ей, пәленше, жұмсақ төсекте ұйықтайсың, түнгі намаз кәні, пәленше, ораза кәні, сұрамай ма? Ақша ше, дүние ше, біреуден аз, біреуден көп тауып атсыз, алып атсыз. Аллаһ құдай балашаға беріп атыр, сұрамай ма? Бәрін сұрайды. Ал имамнан мешітін қосып сұрайды. Өзінің үйін түсінесіз ба? Үйдің қожайыны сұрайды. Қызметшісінен. Біздің үй не болды дейді. Ана жерден суға ақыпты. Қарамадым.